Domh Jien 351 wuov pin sou, yiem naaiv ga'ndiev ninh zaang nzaangc jieqv. Ziouv ginv Gi^nde^on. Da'6 zaang da'1 yiemc. Ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic, Ziouv ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev 7 hnyangx. Da'2 yiemc. Mi^ndien Mienh gauh henv I^saa^laa^en Mienh. Laaix Mi^ndien Mienh zeix I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh yiem mbong zoux dorngx bingx ninh mbuo yiem mbaengx-ngaamc mbaengx-kuotv yaac zoux weih wuonv nyei dorngx. Da'3 yiemc. I^saa^laa^en Mienh haaix zanc zuangx ga'naaiv, Mi^ndien Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh caux yiem dong bung nyei mienh caangv bieqc daaih mborqv ninh mbuo. Da'4 yiemc. Wuov deix mienh liepc ciangv wuov ndeic ziouc zoux waaic gaeng-zuangx mingh taux Gaasaa Zingh. Ninh mbuo maiv liouh yietc nyungc bun I^saa^laa^en Mienh nyanc, ba'gi yungh ngongh caux lorh zungv maiv liouh aqv. Da'5 yiemc. Naaiv deix mienh dorh jienv saeng-kuv caux ndopv-liuh daaih hnangv yietc guanh yietc guanh jopv-nyeic nor. Mienh caux lorh torh camv haic, zungv saauv maiv sienx. Ninh mbuo bieqc daaih hnangv naaiv nor zoux waaic. Deic-bung. Da'6 yiemc. I^saa^laa^en Mienh laaix Mi^ndien Mienh zoux nyei jauv jomc duqv kouv haic. Ninh mbuo ziouc heuc jienv tov Ziouv tengx. Da'7 yiemc. I^saa^laa^en Mienh laaix Mi^ndien Mienh tov Ziouv tengx wuov zanc, da'8 yiemc, Ziouv ziouc paaiv dauh douc waac mienh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh. Douc waac mienh gorngv, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv, hnangv naaiv gorngv, Yie dorh meih mbuo yiem I^yipv, dongh meih mbuo zuqc zoux nouh nyei deic-bung cuotv daaih. Da'9 yiemc. Yie njoux meih mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev caux zeix meih mbuo yietc zungv mienh nyei buoz-ndiev. Yie zunc ninh mbuo yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx. Cuotv naaiv norm deic-bung yaac zorqv ninh mbuo nyei deic-bung jiu bun meih mbuo. Yie gorngv mbuox meih mbuo, yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo yiem jienv Aa^mo^lai Mienh nyei deic-bung maiv dungx zaangc ninh mbuo nyei zienh. Mv baac meih mbuo maiv muangx yie nyei waac. Nqa'haav Ziouv nyei fin-mienh mingh O^faa^laa Laangz zueiz jienv Aa^mbi^yetc^se nyei zeiv-fun, Yo^aatc nyei mba'ong zuei ndiangx-ga'ndiev. Wuov zanc Yo^aapc nyei dorn, Gi^nde^on, yiem nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh mborqv mbiauh witv weic bingx maiv bun Mi^ndien Mienh buatc. Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih bun Gi^nde^on buatc. Wuov zanc fin-mienh gorngv, Daamv hlo nyei jun-zeiv mienh aah! Ziouv caux meih yiem. Gi^nde^on dau ninh, Domh Gorx aac, yie gorngv, se gorngv Ziouv caux yie mbuo yiem, yie mbuo weic haaix diuc buangh zuqc naaiv deix yietc zungv sic? Yie mbuo nyei ong-taaix gorngv mbuox yie mbuo, Ziouv dorh yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov nyungc, ninh zoux wuov deix mbuoqc horngh nyei sic jiex haaix mi'aqv. Ih zanc Ziouv guangc yie mbuo, bun yie mbuo zuqc yiem Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. Ziouv huin nzuonx daaih mangc Gi^nde^on aengx gorngv mbuox ninh, Oix zuqc longc meih maaih nyei qaqv mingh njoux I^saa^laa^en Mienh biaux. Mbienv bung oc. Ndutv. Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. Yie paaiv meih mingh maiv zeiz? Gi^nde^on gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie hnangv haaix nor haih njoux I^saa^laa^en Mienh yiem Maa^natv^se Fingx? Yie nyei die nyei douh zong se gauh faix jiex yiem yie nyei biauv zong mienh. Yie zoux faix jiex wuov dauh. Ziouv gorngv mbuox ninh, Yie zungv oix caux meih yiem, meih ziouc mborqv hingh Mi^ndien Mienh ndongc mborqv ndutv nduqc laanh mienh hnangv. 17. Gi^nde^on dau ninh, Se gorngv yie horpc meih nyei hnyouv nor, tov bun yie buatc yiem, buatc norm jangx-hoc, yie ziouc hiuv duqv se dongh Ziouv caux yie gorngv waac. 18. Tov meih maiv dungx gaengh mingh haaix zuov yie aengx daaih lorz meih, aengx dorh yie fongc horc nyei ga'naaiv daaih an meih nyei nza'hmien. Ziouv nyei fin-mienh gorngv, Yie laengz yiem naaiv zuov meih daaih taux. 19. Gi^nde^on ziouc nzuonx biauv mingh liuc leiz dauh ngongh dorn, yaac longc yietc tongv mbuonv zoux maiv an bingv nyei njuov. Ninh zorqv yungh orv an jienv jei orv torng dapv jienv caeng ziouc dorh mingh yiem mbu'ndongx, mbu'ong zuei ndiangx-ga'ndiev an jienv fongc horc bun Ziouv nyei fin-mienh. 20. Tin-Hungh nyei fin-mienh gorngv mbuox ninh, Zorqv orv caux maiv an bingv nyei njuov daaih an jienv naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Zorqv orv torng dox jienv Gi^le^aatc ziouc ei jienv zoux. 21. Ziouv nyei fin-mienh ziouc longc dongh ninh nanv jienv wuov diuh biaa nyei duih-mueiz coqv zuqc wuov deix orv caux maiv an bingv nyei njuov, ziouc maaih douz yiem wuov la'bieiv njopv cuotv daaih buov wuov deix orv caux njuov qui nzengc. Ziang naaic maiv buatc Ziouv nyei fin-mienh mi'aqv. 22. Gi^nde^on zieqv duqv za'gengh benx Ziouv nyei fin-mienh. Ninh ziouc gorngv, O Ziouv Tin-Hungh aah! Kouv aqv loh! Yie hmien doic hmien duqv buatc liuz Ziouv nyei fin-mienh aqv, mi'aqv. 23. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Baengh orn aqv oc. Maiv dungx gamh nziex. Meih maiv zuqc daic. 24. Gi^nde^on ziouc yiem wuov weic Ziouv ceix norm ziec-dorngh yaac cuotv Wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Ziouv Se Baengh Orn. Wuov norm ziec-dorngh corc yiem Aa^mbi^ye^se Mienh nyei O^faa^laa Zingh taux ih jaax hnoi. 25. Dongh naaic muonz Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Zorqv meih nyei die nyei da'nyeic wuov dauh ngongh gouv, dongh duqv 7 hnyangx wuov dauh, oix zuqc caeqv nzengc meih nyei die weic Mbaa^an Zienh ceix nyei ziec-dorngh, yaac goix ziec-dorngh ga'hlen nyei Aa^se^laa Zienh nyeiz nyei fangx. 26. Meih oix zuqc yiem naaiv norm wuonv nyei dorngx gu'nguaaic weic Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, longc la'bieiv ceix norm ziec-dorngh sung nyei, yaac longc meih goix daaih nyei Aa^se^laa Zienh nyeiz nyei fangx zoux zaangh. Zorqv wuov dauh da'nyeic dauh ngongh gouv zoux buov ziec nyei ga'naaiv. 27. Gi^nde^on ziouc dorh 10 dauh ninh nyei bou ei jienv, ei Ziouv mbuox nyei waac zoux. Lungh hnoi zanc ninh maiv gaamv zoux, weic zuqc ninh gamh nziex biauv zong mienh taux wuov norm zingh nyei mienh. Ninh ziouc lungh muonz zanc zoux. Da'nyeic ndorm wuov norm zingh nyei mienh jiez sin daaih nziouv nyei buatc Mbaa^an nyei ziec-dorngh zuqc caeqv njiec, ziec-dorngh ga'hlen nyei Aa^se^laa Zienh nyeiz nyei fangx yaac zuqc goix nzengc. Maaih da'nyeic wuov dauh ngongh gouv yiem siang-ceix daaih nyei ziec-dorngh gu'nguaaic ziec, ziec jienv aqv. 29. Ninh mbuo ziouc laanh naaic laanh, Naaiv haaix dauh zoux? Ninh mbuo zaah naaic ziouc zaah cuotv daaih gorngv, Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on zoux. 30. Zingh nyei mienh doix Yo^aatc gorngv, Zorqv meih nyei dorn cuotv daaih bun yie mbuo daix aqv, weic zuqc ninh caeqv Mbaa^an nyei ziec-dorngh yaac goix ziec-dorngh ga'hlen nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. 31. Mv baac Yo^atc dau daaih goix ninh nyei dorn wuov deix mienh. Meih mbuo oix tengx Mbaa^an nzaeng fai? Oix zoux sic div ninh fai? Haaix dauh tengx Mbaa^an nzaeng nor, maiv gaengh taux lungh ndorm wuov dauh zungv zuqc daix daic. Se gorngv Mbaa^an za'gengh zoux zienh nor, maaih mienh caeqv ninh nyei ziec-dorngh sueih ninh weic ninh ganh nzaeng. 32. Weic naaiv wuov hnoi ninh mbuo tengx Gi^nde^on cuotv mbuox heuc Ye^lupv^mbaa^an. Eix leiz se bun Mbaa^an weic ninh ganh nzaeng weic zuqc Gi^nde^on caeqv Mbaa^an nyei ziec-dorngh. 33. Wuov zanc Mi^ndien Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh yietc zungv caux dong bung maengx nyei mienh gapv zunv jiex Jor^ndaen Ndaaih, liepc ciangv yiem Yitc^le^en Horngz. 34. Ziouv nyei Singx Lingh ziouc njiec daaih yiem Gi^nde^on. Gi^nde^on ziouc biomv jorng heuc Aa^mbi^ye^se Mienh daaih zunv gan ninh mingh. 35. Ninh paaiv douc fienx mienh mingh gormx Maa^natv^se, heuc ninh mbuo daaih gan ninh mingh. Ninh aengx bun mienh mingh mbuox Aa^se Mienh, Se^mbu^lun Mienh caux Napv^taa^li Mienh wuov deix yaac maaih daaih caux Gi^mbe^on mbuo gapv jienv doic. 36. Gi^nde^on gorngv mbuox Tin-Hungh, Se gorngv meih longc yie nyei buoz njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv meih gorngv nor, 37. Wuov nyungc yie zorqv ba'gi yungh biei an jienv mborqv mbiauh ciangv. Se gorngv kungx bun mbiungc-suiv pinx ba'gi yungh biei ndorn hnangv, huing gormx ba'gi yungh biei ga'hlen nyei ndau nqaai, yie ziouc hiuv duqv meih za'gengh oix longc yie nyei buoz njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv meih gorngv nor. 38 nor, 38. Yaac za'gengh hnangv wuov nor, da'nyeic ndorm Ziouv nyei Gi^nde^on zorqv ba'gi yungh biei daaih nanv duqv yietc nzormc mbiungc-suiv. 39. Gi^nde^on ziouc gorngv mbuox Tin-Hungh, Tov maiv dungx qiex jiez. Yie aengx bun yie seix yietc nzunc hnangv. Tov bun yie longc naaiv deix ba'gi yungh biei aengx seix nzunc. Naaiv nzunc tov bun ba'gi yungh biei nqaai mv baac huing gormx ga'hlen bun mbiungc-suiv pinx ndorn nzengc. 40. Wuov muonz Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux, kungx ba'gi yungh biei mborngx nqaai nyei mv baac huing gormx nyei ndau mbiungc-suiv pinx ndorn nzengc. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yietc dauh mbuox yietc dauh, Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo oc.